Sal kisa swkango kaisa social media channel ni Facebook post o MLA Pramod Reang tei bini bihik no twiwi baksa koktwmarok swijakmani. Abono twiwi no South Zonal Forest Department ni luaijima bai sangrong salo kaisa kokthum panda ringwi kubui kok tamo abono swbai khurubwi sajakha. Check dam tangthani o kebo beneficiary ni mung kwrwi, abo bolong dagi khungni luaijima bai tangjakmani tei aro mungsabo kese kereng kwrwi. Montri minister rokni mung kwrwi hwnwi sajakha ADC ni bolong dagi khung South Zonal ni bwkhaktwi. Chwng kaisa clear khai khna musugo, abo Pramod Reang eba khe bini bihikni ban ya. Abo community based ban se, abo community ni se, naga elakani borokni banda, ar abo Soil Moisture Conservation ni banda. Hingkhe abo aro je sajakmani abo karoni abo kubui. Sir, kotwi khobor hamya rok abo je kwman bagwi tamo sana sir? Chini office bai jodi no jogajog khai di hingkhe hamphuk hamuk details no siwi nawi kubui kok no sakai hingkhe hamphuk hamuk. Tabuk siyawi nawi kebo thangwi hai khe adang maisa kok siwi kisa rwkha hingkhe abo to chai. Abo 2023-24 ni last ni samung. Hingkhe chwng abono approval manwi samung tangtwi tangtwi 24-25 abo habwi thangkha. Hingkhe chwng je somoi abono samung chengkha, work order sanction khlaimani, abono samung rok khlaiwi chengna thangkha hingkhe samung kisa wngkha. Twma khe aboni bisingo watwi phai rwkha. Ar abo khub area kotor. Hingkhe aro watwi bo takle jotono sio je khub kwbang phaikha. Hingkhe flood rok wngkha. Hai wngwi abo chini je aro pakka drain rijak tongmani amtwi twi thangpai manliya. Aswk kwbang twi wngkha. Hai wngwi ban bai mani. Hingkhe chwng abono tisingphra chwng jemon ang jemon sakha, abo complete samung ya. Chwng aboni kuno ban baijak hini kuno jaga report bo rohormani kwrwi, tamoni hwnba le chini department a samungno complete khlainai. Abo kuno beneficiary based samung. Chini abo community based samung. Ar REGA ni chini abo ongoing samung. Chwng abono chengmani hingkhe chini samung ordek no watwi rok phaikha, twi rok torkha, ahai wngwi a ban bai thangkha. Hingkhe chini department hingkhe chwng abono kaisa abono fulfill khlainai, complete khlainai. Abo tak phano complete samung ya. Aro MLA ni je kok sajakmani, MLA ni mane bini aro rang rwjakmani abo mane abo hai phano kichu. Abo MGNREGA ni samung se. MGNREGA ni samung teibo abo beneficiary base ya. Ar MGNREGA ni samungo kuno beneficiary rang rwmanya. Hingkhe aro je kok sajakmani aborok abo kubui. Ar ADC a samungno chwng